Halo. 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 Wai bagirau samalam kini nantak basal luang iko lagunyo talang kirandai di dendangan katuju bana janyuati oe sesuai pandangan mato urang banyo dipangakan tuan nongai. Udah denai baju kun yang merandonyo malam kini antayo antatido. Oelah patui awak kapan yang inyo sangko lai disangko indak babini. Kiro lah banyak tuan naknyo na baju kun yang Alah bapakai Sarawak pendek mungkin mengicu acando kawan nalah talambek tiba risiko. Nami bana luko diube bakeh jualah dilangan. Urialah bakasan juo udah Indah ado kanda tatagu nay bagurau samalam kola tadang pantun subali Alah banyak tampek minum tibo di kadai nan cieko raso bagulo kopi baik panjasai Sarawak pendek de udah wainan bapak kayoy mungkin mangicu nyo kasiko nedaoy mungkin mangicu nyo kasiko lalai oi karam dendinya carilah cincin dah wainan sasu wayoy oi nak janjari tagamang juo neda oi nak janjari lah tagamang juo lalai oi alah tudu Nandi dulang bedawe
sadulang lay kapan dulang ameh di bangku nedawe kapan dulang ameh di bangku ama hari lama penandi ulang dedawe ulang banyanyi nan kabajapui nanti cakone dawe kamanjapui nanti cako lalai hari lama alam. Biar dia ande mak sana bulai untung nambah sarawa pendek iko panjang sarawa pulang beko nedawe ba itu bana doa ka aku dia hari lama alam antah ko di mana dia oi ujanari mangkoko sayui sarawati bone dawela dalam kate nampak de ambo dia hari lama